أهلا وسهلا فيكم ببدوي تريدز. اليوم عندنا اجتماع ال FOMC meeting. رح يطلع جيروم باول ويعمل مؤتمر صحفي ويخبرنا قد ايه رح يكون نسبة رفع الفايدة. هلا المرجح أكثر العالم متوقع ما يتم رفع الفايدة أبدا. هلا دقيقة وبتفصلنا عن النتيجة، وبعدها بدنا نحضر المؤتمر الصحفي وأسئلة الصحفيين. هيدا شيء كتير مهم، لذلك خلينا ننطر. الاجتماع بينتهي والمؤتمر الصحفي بعد نص ساعة، ولكن النتيجة هلأ بعد 30 ثانية بتطلع نتيجة قد إيه رح يتم رفع سعر رفع الفايدة. خلينا نشوف كيف الجميع. بوم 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 بوم. أهلا وسهلا بالجميع، أهلا وسهلا بالجميع، نورتونا. صباح الخير. نشرب شاي معكم اليوم. شو هدول أنا الساعة 4 وجد الصبح. أرى مثل ما تم. عفوا، عم يطلعوا النتائج إذا ماني غلطان. أرى تم تثبيت رفع الفائدة. ما نفسها، ما زادوا ولا شيء، مثل المتوقع. نحن متوقعين هالأمر، وهذا اللي تم. 5.25 يعني تم تثبيته. ما رفعوا شيء، متوقعين هالامر. هلا الخبر المهم هلا كيف بده يحكي جيروم باول. جيروم باول بده يكون ايجابي ولا سلبي بالمؤتمر الصحفي. هذا المهم تبعه. المتوقع كان انه 5.25 يضلوا مثبتينه. هذا اللي صار. ما في شيء متغير، ما في شيء منا متعودين عليه. هلا بانتظار شو بده يعمل. اعطيني بس ثواني. بس ثواني بدي اظبط كم شغله عندي هون. نحن بانتظار جيروم باول انه يبلش. بوم. لحظة بس. خلينا نحكي معكم شوي. كيف اهلا وسهلا، بشكرك اخي. تثبيت اي نعم، تم تثبيت رفع سعر الفايدة. المؤتمر الصحفي هو على تقريبا 2:30 بتوقيت امريكا، يعني بعد 27 دقيقة، ولكن من هلا لوقتها بنتسير شوي بنحكي معكم. انا بفسر كل شيء عم بيصير. كيف الجميع باختصار لن ترتفع مثل ما متعودين عليه. نحن قلنا وقلت لكم هالشيء، ولكن انتبهوا كتير. لاحظت في كم شخص عم يحكي انه بدهم يفوتوا لونج وشورت ومدري هالشو. هالفترة فترة رفع الفايدة بيتم التلاعب بشكل كتير كبير بالسوق لحتى يحرقوا اللونجز والشورتس. آه، خليني ثواني. يعني بيحرقوا صعودا وهبوطا، بيحرقوا الجميع. لذلك يرجى التنبيه، انتبهوا كتير. بنشوف تلاعب كتير، وما بنشوف شو بده يصير بشكل ثابت الا بعد انتهاء المؤتمر الصحفي بشويه وقت لنشوف ثبات. بيكون في فولاتيليتي، بيقولوا لك بتكون قويه، بتطلع بينزل وبيطلع السوق بشكل كتير كبير. خلينا حاليا 25800 البيتكوين.
حنضلنا مراقبينها. بيقولوا بين 5 ل5.25 هيدا هو، هيك بيقولوا، لذلك تم تثبيتها. رن عليه مستعجل أنا محمد. آه. يا ريت تفسر التقرير. ايه اكيد انا بفسر التقرير مباشره قد ما في هلا اوقات اذا شيء منه مهم ما بحكيه، ولكن بفسره كله تقريبا على اللايف. ما تم الرفع، ثبت، تم تثبيت الفايده. يسعد اوقاتك امير قبطي. والله الصحه تمام قصي. لك في مخاوف بيطلعوا بينزل السوق، في مخاوف وفي لكوده، في لكوده لللونج والشورتس، يعني عالم بدها تعمل مصاري في حيتان كبيره بالسوق. لما ما صار شيء بعد مع الاكس ار بي، كانوا اعلنوا عن هنمن دوكيومنتس. هول اكس ار بي كانت متكله عليها كتير بالمحاكمه، لذلك انا وقت قريته انه امبارح عملت فيديو خاص عن هالموضوع. بتشوفوا انه ما حسيتها هالقد ايجابيه هن من دوكيومنتس اللي هن متكلين عليها، بيحكي اكثر عن الايثيريوم. هلا هن عم بيقولوا انه الاكس ار بي مثل الايثيريوم، ولكن الاكس ار بي منا مركزيه، لا مركزيه قد الايثيريوم. لذلك هيدا امر بالنسبه لي ما كان كتير ايجابي له، ولكن بشكل عام عم بفرجي انه الساك متلخبط، ما حدا بيعرف شو عم بيصير. أو لانه الريسيشن جاي 100%. لا اخي، ما ينفع إذا أمريكا بحاجة لفلوس لتسديد الدين. هن ما بيجيبوا فلوس من الفايدة، هن بيجيبوا الفلوس وقتها ياخدوا أمور. هلأ هن وقتها الفايدة مرتفعة بشكل كتير كبير حاليا، ليجيبوا فلوس بدهم يعطوا سندات خزينة. هلأ صار فيهم يتدينوا إذا كانت مرتفعة مجبورين حتى لو جابوا أموال بدهم يدفعوا كتير منها فوائد. لذلك لا، منا بصالحهم. لك بحكي ايام عن دوج كوينز بشو اذا في تحديثات إلها، ولكن ما انا لفيديو خاص فيها بجرب ابعد عن الميم كوينز بشكل عام. مرحبا، شو صار السيدة؟ تم تثبيتها مثل ما انه متوقع، يعني ما في شيء هيك. امبارح حكينا عن الموضوع، كانت 96% من العالم بيقولوا بدهم يثبتوها، وهذا اللي صار متوقع. اهلا وسهلا فيكم. ايه، بتمنى منكم اذا بتعملوا لايكات هون واعيين قبل وجه الضوء لننقلكم الحدث. اذا بتكونوا معي بكون ممنونكم صراحة. ثواني. لحظة بس. alright، خلينا نشوف شو عم بيصير هون. الأسواق التقليدية صاعدة. ايه، لفترة عم تصعد الأسواق التقليدية، ولكن متوقع لهبوط صراحة. أنت إنوف متوقع لهبوط وقت بدهم يبلشوا يسحبوا سيولة من الأسواق. حاليا الأسواق التقليدية عم تصعد لأنه أول شيء قرار وقف الفايدة هذا عادة اللي المتوقع وارقام التضخم الجيده عاده بيصعدوا الاسواق، ولكن الكريبتو عم يهبط لانه بسبب حرب جاري كانسلر عليه. العالم ما عم تسترجي بقى تحط اموالها بالكريبتو. اكبر اسواق ماليه بالعالم هي امريكا، اكبر سوق مالي بالعالم هي امريكا. واذا امريكا خيفانه من الكريبتو، لذلك الاموال ما عم تجي. انا قلت لكم امبارح بتاسف وقت اشوف ارقام التضخم اجت ايجابيه والسوق ما تحرك بسبب الخوف من جاري جانسلر، او بتعرفوا له لقبه اللي عندي اياه انا. آه
أهلا وسهلا عبدو. لا السوق نازل ما رح ما ماني متوقع بقى يزيد هالسنة. أنا صراحة ما بتوقع يزيد الفايدة هالسنة بقى، ولكن يلي متوقعه إنه شوف، اللي متوقعه إنه شوف أكتر وأكتر تشدد من ناحية إنه وقت يتم سحب السيولة من الأسواق. آه، سحب السيولة بالأسواق هي اللي حيأثر بشكل كتير كبير على على المجال. سحب السيولة على طريقة تريجري بيلز، يعني السيولة اللي حتنسحب من أسواق المال وأسواق الكريبتو. لازم يخوفوا أسواق الكريبتو، هلا بدهم يخوفوا أسواق المال لحتى العالم تبلش تستثمر أكتر بالتريجري بيلز، ليقدروا، لأنه الخزانة الأمريكية بحاجة لمال. اكيد بس هلا رح يحكي عنه احمد جيروم باول بالمؤتمر الصحفي، ورح نترجمه على المباشر. نحن هلا هون المؤتمر الصحفي رح ترجمه انا. هو رح يحكي عن تقرير الفيدرالي وشو قالوا تحديدا، وبيطلعوا الدقائق تبعه كمان بوقت لاحق، ولكن هلا انا رح ترجمه كله. سؤال. الأسواق التقليدية سهلة. حكينا عن الأسواق التقليدية. تستبعد اختفاء البيتكوين؟ ايه بيستبعد، لأنه تم في كتير في كتير شركات ومش شركات بس، عندك كتير دول عم بلشت تتبنى وتستخدم البيتكوين وبلشت في كتير عالم متجمع. ما رح تروح محل البيتكوين، ما فيهم بقى. وهن قالوا انه البيتكوين الوحيد كوموديتي، منا سكيورتي. قال جاري جانسلر هالموضوع، وهذا احد الامور الايجابيه. ما برايي البيتكوين حتى الكريبتو منه رايح ولا محل. الكاردانو في شيء خبر عنا انه بدنا نروح محكمة او لا؟ ما بعتقد الكاردانو رايحة محكمة. هو عدوه انه سكيورتي بس ما اخذوه على المحكمة. هن هلا ملتهيين بباينانس بشكل اساسي وكوين بيس، هو ملتهيين فيهم بشكل اساسي. انس اهلا وسهلا، بشكرك على اللايك. نزار بتمنى عليكم تعملوا لي لايكات، بكون ممنونكم. ايه انا بقولكم بنشوف شمعات صعود وهبوط دايما على هالفتره، بيحرقوا الميلتين. انتبهوا كثير من هالامر. ما بنقدر نلاقي وجهه السوق الا بعد يعني وقت من ما تطلع النتيجه، ووقت من مؤتمر جيروم باول. خلال المؤتمر دايما بنشوف تلاعب، دايما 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 بنشوف تلاعب. بشكرك أخي. في أحد الأشخاص قال لي إذا بدي أعمل له فيديوز عن العملات، أكيد رح أعمل، ولكن صراحة هالفترة كتير عم كون مشغول. أرجع عم لحق أعمل لكم فيديوهات يومية والمباشر، ولكن قريبا جدا. إيه عملت أكثر من فيديو عن التريجري بيلز اللي لحيت القوى. عملت كم فيديو مؤخرا. عاوزين تقريبا من هلا بالست اشهر القادمين بدهم تقريبا 1.1 تريليون دولار رح يتم سحبهم من السوق، وعلى الارجح عن طريق تريجري بيلز. هالشهر بدهم يسحبوا تقريبا 500 آه، مليار بعتقد، او شيء رقم مخيف يعني. نقلتها بفيديو هالاسبوع، يعني من شيء يوم او يومين. لا لا اكيد لا دعموني باللايكات بس. اعمل اللي عملته انا، عملتها مزح هيدي، وقلت لكم انه ما حدا يشتري. اخ بدوي المشكله انه هو ما بده يوقف زيادة الفايدة. لو اوقفوها هلا منهم بحاجه بقى اكثر من هيك. اكثر من هيك صارت امريكا على حافه الانهيار اقتصاديا اذا بيزيد الفايده بعد. هلا الاجتماع بيبدا بعد 17 دقيقه على التحديد. برودكت اليونيد. اهلا وسهلا جاي. الدولار ممكن يرتفع وقت يتم سحب السيوله. الدولار هلا وينه؟ شفناه شمع هبوطيه. لا لحظه دغري هبوط وصعود، ما ثابت تقريبا. صوت غير واضح. الصوت واضح ولا لا؟ بليز اذا حدا بيقولوا لي صار شخصين قايل لي الصوت منه كثير منيح.
خليني أجرب. خليني أجرب حسن الصوت لحظة بس قبل ما يبلش. ثواني اقدروا معي ثواني. هلا احسن. هلا احسن. الصوت هلا صار احسن. كيف صار هلا؟ الدرجة. كيف صار هلا؟ بس اذا في حدا بيعمل لي كومنت احسن. شباب بس اذا حدا بتعلقوا علي كيف صار الصوت هلا. شيء ليش الصوت مش والله ما بعرف شو القصة. ما عم بعرف شو القصة يا شباب. طب الصوت احسن. اوكي مش الحال. مش الحال عم بيقولوا لي الصوت صار تمام. خلص رح اجرب بعد على المايك بس. اوكي خلينا نشوف شو وصلنا هون بالمايك. هلا تمام. اوكي alright. بشكركم اخواتي بعتقد. اوكي اضبط هيك. فكيت المايك وركبته. راحت الخشة. اوكي اذا فكيت المايك ورجعت ركبته مش الحال. بعتذر منكم هيك على هالخ، بس منيح اللي لاحظناها قبل ما نعمل. اعطوني ثواني بس بدي اجرب شغلة.
قولوا لي غير هيك، بعد في 10 دقايق على المؤتمر الصحفي. ثبتوا الفايدة ماستي، ولكن هلأ بانتظار كلمة جيروم باول، بانتظار الكلمة حاليا. أكيد الخوف مسيطر، أكيد الخوف مسيطر. قال لك إيه، شو عنا. تسلينا شوي بالمايك. صراحة منيح المايك طلع قبل الاجتماع. هيك ما بيكون عندنا مشكلة نحن هو عم يحكي جيروم باول. ثواني بس عم جرب شوف شغلة. شفنا امبارح بالليل تحركات غريبة كتير صراحة نقل كبير، محافظ كبيرة للإيثيريوم وللبيتكوين لاحظتها. لذلك انتبهوا مع مرة تانية. أحد الأسباب اللي لازم ننتبه منها فيها من التلاعب هي هيدول هالأرقام اللي شفناها من نقل. شفنا كذا ألف بيتكوين، وشفنا بقيمة تقريبا 700 مليون إيثيريوم انتقلوا على المنصات. هالأمور كلها خطيرة يعني، ولكن إن شاء الله خير. بتمنى منكم تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل شباب وصبايا. بكون ممنون، كنت هذا الدعم اللي بدنا اياه. alright. اهلا وسهلا فيك. ايلون ماسك عم ينقل كتير من عملة دوج. ايلون ماسك بلش يخاف من دوج شوي صراحة اخي. ليه؟ لانه رفعوا عليه كذا عملية، كذا دعوة على بخصوص ايلون ماسك بخصوص دوج وهالامور. ما عم يحكي كتير عنها، ولكن مثل ما بنعرفه ما بيرد على حدا ايلون ماسك. صراحة في عنده مواقف عم تعجبني. هلا عنده اشياء مني معها، ولكن عنده مواقف حاليا عن كذا موضوع، وخاصة بالدول الغربية مع الأولاد وهيدي الأجندات الخارجية. أنا هيدي معه فيها. ماست يحكينا عن الموضوع. دايما بفترة الاف او ام سي ميتنج، باجتماع الاف او ام سي ميتنج بنشوف صعود وهبوط. ما بنلاقي الوضع ثبات بالوضع الا بعد فتره صغيره. في تلاعب كتير كبير، وقلنا قلت لكم امبارح في كان نقل كتير كبير للعملات. لاحظت انا بالليل امبارح لحظه افرجيكم اياه. شفت نقل. يا ثواني. آه، امبارح مثلا تم نقل تقريبا 4000 بيتكوين من محفظة لمحفظة، ورجع تم نقلهم على كوين بيس. لاحظتهم إذا تفوتوا على ويل أليرت في كتير فرجونا كتير نقل عملات. وهالشي عادة غريب شوي. لازم أفرجيكم إياه. بوم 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 بوم. دوج في ليك في نقل كتير دوج. لاحظوا هون 1292 بيتكوين من محفظة غير معروفة لباينانس. هو اشياء بتخوف عادة شوي. وشفنا قبل كمان ايثيريوم نقل كتير كبير للايثيريوم. وين هون لاحظوا مثلا الايثيريوم 1000 149 ألف ايثيريوم تم نقلهم على كوين بيس. 150 ألف ايثيريوم نقلهم على كوين بيس. 149 ألف إيثيريوم تقريبا 150 نقلهم على كوين بيس. يعني تقريبا 600 إيثيريوم 600 ألف إيثيريوم تم أكثر. شو 600 300 450 ألف إيثيريوم تم نقلهم على منصات مركزية. عادة وقت يتم نقل عملات على منصات مركزية هذا بداعي البيع. لذلك يمكن حيتين عم تتلاعب بدها ايانا نخاف ونبيع ولا لا، ولكن هيدي امور لازم نراقبها.
أمير كبتة دايما معي، بشكرك أمير على دعمك الدائم. ربا يسعد لي مساك، أهلا وسهلا فيك ربا. علي يعطيك العافية أخي. اي ام كيو، طب ليش ردة فعل السوق صادق؟ قلت حكيت عن هالموضوع، حكيت عن حكيت عن هالموضوع بسبب ثبات ردة الفعل، في ثبات بالسوق من ردة الفعل، لأنه بسبب المعركة تبع جاري جانسلر. في كتير إيجابية، مثلا هلأ تثبيت الفايدة هذا أمر إيجابي. في عنا أرقام التضخم اللي منخفضت أقل نسبة من سنتين 4%، هيدي أرقام إيجابية. أسواق التقليدية شفنا صعود فيها، الأسواق الكريبتو عم نشوف هبوط أو ثبات فيها. السبب الرئيسي إنه جاري جانسلر والساك أعلنوا الحرب بشكل علني على المجال الكريبتو. لايفك صاير الأقوى بالمجال، بشكرك أخي. لك هدفي أنا أمن قد ما في ساعد المجتمع، أنا معكم. تذكروا شغلة، إنه أنا كنت معكم خلال سنة ونص بعمق البير ماركت، كنت يوميا معكم، ولا يوم ماني عامل لكم فيديو بسنة ونص إذا مش أكتر. هيدي احد الامور اللي بعتقد المجتمع، لذلك المجتمع تبعي على اليوتيوب عم يكبر، بسبب اني دايما معكم وعم بنقل لكم الخبر بامانه، كل الاخبار الموجوده بامانه، بغض النظر السوق صاعد ولا هابط. وتذكروا هو العالم اللي ضلوا معكم بالبير ماركت هن العالم اللي لازم تكافئوها بالبول ماركت. مش هلا بيجوكم عالم بعدين بالبول ماركت ببلشوا يقولوا لكم ايه نحن قلنا نحن، وهن بيختفوا ما بيهمهم غير البول ماركت. كل العالم تدخل تلاقيها عندها قنوات كبرت كتير، ولكن مين بيضلوا معكم بالبير ماركت؟ انا اساسا دخلت بالبير ماركت لانه شفت كبرت القناه بالبير ماركت لانه شفت ما حدا عم يساعد المجتمع. العالم تركوا المجتمع، قللوا فيديوهاتهم او بطلوها كليا. انا ضليتني معكم، هذا امر بعتقد المجتمع بيقدره. ولذلك كتر خير الله عم شوف عم تكبر القناه تبعي. قريبا جدا يمكن اعمل ريبراندنج، عم بحكي مع عده اشخاص، ويمكن عم جرب وسع لحتى اقدر يعني اعمل على عده مجالات بالكريبتو، مش بس كون عم بنقل لكم الاخبار شو عم بيصير. عم جرب ان يكون اكثر في محتوى تعليمي خاص يوميا، محتوى المعلوم الاخبار يوميا، كمان مثلا محتوى عن غير امور، لحتى نبلش نفيد المجتمع. ولكن عم جرب لاقي عالم تساعدني بالموضوع، لانه حاليا وحدي وما معي وقت كتير، عندي عائلتي، عندي شغلي اكيد بعد كمان. لذلك اذا حدا بيهمه الامر يتواصل معي، يكون بيعرف بالكريبتو، عنده خبره وهالامور. انا ما عندي خطه وحابب شارك المجتمع، يعني انا هدفي اساعد المجتمع. ما بعتقد فيهم يكونوا سكيورتي كلهم، يعني لانه اذا كانت العملات كلها سكيورتي قالها جاري جانسلر، اول شيء بيفتح عليه جبهه لاول ما لاخر. ثاني شيء ما بيتم تطبيقها، ما بيقعد فينا نستخدمها مثلا للجاز فيز، للمعاملات. هيدي امور بتصير صعبه، او بصير بدهم يعملوا كتير ريبورتس وتكلفه على الشركات الكبيره. اكيد. لا اذا هل بيصيروا عالميا؟ ما بيصيروا عالميا، لانه كتير دول عم تشتغل غير خارجها. البي ان بي انصحني فيها. البي ان بي هلا رح تشوف محاربة كتير كبيرة من امريكا، هذا احد الاسباب الهبوط الكبير فيها. بس البي ان بي دائما بتضاين، هذا الغريب، انه كل مره بيصير مخاوف على باينانس وبتطلع البي ان بي اقوى واقوى. يعني اذا قدرت تطلع منها بالبول ماركت رح تكون اقوى واقوى. البي ان بي احد اهم الاكثر المشاريع استخداما بعد الايثيريوم، الواحد يحكي، وخاصه بالديفاي وخاصه بغير امور. سيناريو المحتمل صراحة مثل ما أني متوقع جاري جيروم باول عادة بيقول في مثل باللبناني: ضربة على الحافر ضربة على المسمار. يعني تشدد وتراخي، يعني حتى ما يضيع السوق. بحب هيدا هالسياسي، حتى السوق ما يعرف كيف يتحرك على عقب خبر كلمته. دايما هيك بيشتغل جيروم باول. ولكن بشكل عام أنا بشوف فيه لازم يكون بعد فيه موجة تخويف للأسواق التقليدية أكثر. الكريبتو فتنا بموجة تخويف من جاري جانسلر والمحاكمات وكل هالأمور. الأسواق التقليدية عم بحكي على
على الأسواق البورصة لازم يجيها موجة تخويف قوية. السبب إنه لازم في سحب سيولة على التريجري بيلز، لأنه الخزانة الأمريكية بدها سيولة. اللي بتقولوا لي طب ليه هيك بدهم يسحبون؟ السبب انه يسحبون بدهم يتدينوا، هن بيدينوا التريجري بيلز مقابل عائد، بينعدوا هذا استثمار. شو بيقولوا له الاستثمار؟ عفوا بلش يمكن. بدي اعتذر منك، هلا بنكفي الجواب بعدين. خلينا نشوف شو بده يقول صديقنا. محسن هلا بجرب، طلعت الفايدة هلا بده يحكي جيروم باول. لا خلينا نشوف، اجا وجه النحس. Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. بعدنا مركزين على نزيد البطاء اليد العاملة ونثبت الأسعار. هدفنا بعده 2%. تثبيت الأسعار مهمة الاحتياط الفيدرالي. We will not achieve a sustained period of strong labor market conditions. شباب بس Since early last year, the FOMC has significantly tightened the stance of monetary policy. من السنة الماضية ال FOMC عملت سياسة تشدد وعلينا الفوائد. We've covered a lot of ground, and the full effects of our tightening have yet to be felt. In light of how far we've come in tightening policy, the uncertain lags with which monetary policy affects the economy, and potential headwinds from credit tightening, today we decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Looking ahead, nearly all committee participants view it as likely that some further rate increases will be appropriate this year to bring inflation down to 2%. Developments. The US economy slowed significantly last year. الاقتصاد الأمريكي تباطأ بشكل كتير كبير السنة الماضية. Largely reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment. Committee participants generally expect subdued growth to continue. In our summary of economic projections, the median projection has real GDP growth at 1.0% this year and 1.1% next year, well below the median estimate of the longer 283,000 jobs per month. The unemployment rate moved up but remained low in May at 3.7%. There are some signs that supply and demand in the labor market are coming into better balance. هلا عم بيصير في توازن أكثر بين العرض والطلب واليد العاملة. Particularly for individuals aged 25 to 54 years. Nominal wage growth has shown signs of easing, and job vacancies have declined so far this year. شغور الوظائف انخفض. Labor demand still substantially exceeds طلب اليد العاملة بعده كتير عالي. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor أعضاء market to come into better balance over time, مع الوقت هالشيء رح يعدل نفسه. The median unemployment rate projection in the SEP rises to 4.1% at the end of this year. معدل ارتفع، معدل الunemployment rate ارتفع ل 1.5%. Inflation remains التضخم well above our longer run 2% بعده goal. أعلى من هدفنا 2%. Over the 12 months ending in April, total PCE prices بآخر 12 شهر excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.7%.
لحديت May, the 12-month change in the consumer price index came بشهر in 5 at 4%, اجى على and the نسبة change in the core 4%، CPI was 5.3%. بينما الكور سي بي اي اللي Inflation has بيطلع عليها moderated somewhat since the 5%. middle of last year. Nonetheless, inflation pressures continue to run high, and the process of getting inflation أرقام back down to التضخم بعدها 2% عالية has a long way to وهدفنا go. بعدنا نوصله ل 2%. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 3.2% this year, 2.5% next year, and 2.1% in 2025. Core PCE inflation, which excludes volatile and food, التضخم الأساسي higher than total inflation, and the median projection has been revised in the SEP up to 3.9% this year. بدهم يوصلوا ل Despite elevated inflation, 3.9 هالسنة longer-term inflation expectations appear to remain للكور well بي سي اي، anchored, مش البي سي اي as العادي. reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. اوكي. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. عم يرجع يعيد الحديث ذاته، بدنا نثبت الأسعار ونأمن اليد العاملة والبطالة تكون جيدة. It erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, نفس and الكلام 100% مثل العادة. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly بدنا committed نشوف شو to رح يأثر. returning inflation to our 2% عم objective. بدنا هدفنا بنوصل شوي شوي عم نهبط التضخم ليوصل لهدفنا اللي هو 2%. 5 percentage points. باخذ We have جوكر. been seeing the effects of our policy tightening on demand in the most interest rate sensitive sectors of the economy, especially housing and investment. It will take time, however, for the full effects of monetary restraint to be realized, especially on inflation. بدها وقت The economy لنوصل. is facing headwinds from tighter credit conditions الاقتصاد for عم households and عم بيواجه businesses, which are مشاكل likely من to weigh ناحية on economic activity, السيولة hiring, and بالأسواق inflation. The extent of these effects remains uncertain. وبعد النتائج هيدا بعدنا ما بنعرفها كاملة، ما بدنا شايفينها لوين The رايحين uncertain فيها. lags with which monetary policy affects the ولكن economy and potential headwinds from credit tightening, the committee هالسياسة decided at النقدية عم today's تأثر على meeting to الاقتصاد. maintain the target range for the federal funds rate at 5 to 5.25%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings. As I noted earlier, nearly all committee participants expect that it will be appropriate to raise interest rates somewhat further by the end of the year. بده يزيد، عم بيقول بده يزيد الفايدة مرة تانية من هلا لنهاية السنة. على الأرجح كانوا متوافقين جميع الأعضاء. سياسة تشددية. لحظة شوي بدي أشوف. بدي أشوف كيف الأسواق عم. In determining the extent of additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation, and economic and financial developments. In our SEP, participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate نبرته based هوكش on هلا what وقت each حكي. participant judges to be the most likely scenario going forward. If the economy evolves as projected, صراحة أخوتي أنا قلت لكم بده يخوف الأسواق التقليدية، بده يدفع الناس على التريجري بيلز، لأنه أمريكا بدها مصاري، بدها سيولة، والسيولة رح تجي خلال تريجري بيلز. بده يهبط الأسواق التقليدية مش الكريبتو. الكريبتو خوفوه بجاري جانسلر حاليا، هلا هو بده يخوف الأسواق التقليدية. هذا هو هدفه وقايلها قبل هو. I hasten to add, as always, that these projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path for policy will adjust as appropriate to foster our maximum employment and price stability goals. We will continue to make our decisions meeting by meeting based on the totality of incoming data and their implications for the outlook for economic activity and inflation, as well as the balance of risks. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal. بعده مركز على 2%. مراقب. Expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require a period of below-trend growth and some softening of labor market conditions. هبوط التضخم رح يكون بده يخفض الاقتصاد الأمريكي، حركة الاقتصاد الأمريكي، وبده يكون شوف البطالة بدها تعلى. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do at the Fed نحن بنعرف إنه بيتأثر كل العالم والشعب الأمريكي بيتأثر.
Thank you, and I look forward to your أنا questions. بشكركم هلا بنطر الأسئلة. هلا الأسئلة كتير مهمة. Thank you. Colby Smith with the Financial Times. I'm curious what gives you and the committee the confidence that waiting will not be counterproductive at a time when the monthly pace of core inflation is still so elevated. Interest rate sensitive sectors like housing, while they felt the drag of the past Fed actions, have started to recover in some regions, and financial conditions, most recently were easing. So I guess I would go back to the beginning of this tightening cycle to address that. So as we started our rate hikes, بلشنا زيادة الفوائد. we said there were three issues that would need to be قلنا addressed. ثلاث أمور لازم نحققها. That of the speed of tightening, the level to which سرعة التشدد، and then the period of time over which we الوقت اللي need to بده keep ياخده policy. والكمية. So at the outset, going back 15 months, the key issue was how fast 100% دكتور ناصر. and we moved very quickly. تحركنا بسرعة Then last December, وقللنا after 4 الفوائد consecutive 75 basis point hikes, وزدنا كذا مرة 75 50 نقطة basis الفوائد. point hike, and then this year to 3 وهالسنة 25 basis point hikes at sequential ثلاث meetings. مرات So it 25 seemed to نقطة us to make زدنا obvious الفوائد. sense to moderate our rate hikes as we got closer to our كل destination. ما So the decision to consider القرار hiking إنه at every meeting نزيد الفايدة كل ultimately to اجتماع hold rates steady at this meeting, I would just say it's a continuation of ما that مش process. مظبوط كل مرة. The main issue that we're لذلك focused بدنا on ندرس now is البيانات determining قبل the ما extent نزيد of الفوائد، additional ولكن policy بالمستقبل firming في may be احتمال appropriate كبير to إنه return يكفي يزيد inflation to الفايدة. 2% هذا اللي عم over بيقوله time. كان. So that the pace of the increases and the ultimate level of increases are separate variables. يعني نسبة الزيادات والسرعة اللي بيزيدوا فيها هن شيء أمرين غير، اثنيناتهم بدهم يراقبون، ما فيهم يجمعون مع بعض بسرعة يخلصوا كل شيء، لأنه عنده الاقتصاد بده يهتم فيه أكيد. We didn't make any decision about going forward, including what would happen at the next meeting, including we did not decide or really discuss anything about going to another meeting. ما قررنا شو رح نعمل بالاجتماع اللي جاي، ولكن فاتحين المجال يعني. So بس there was هذا no الاجتماع. kind of initial debate about the possibility of July. Any sense of the initial support at this stage for that move? عندكم فكرة شو رح تعملوا بالشهر الجاي؟ I mean, of course, it came up in the meeting from time to time, but really the focus was on what to do today. I would say about جبنا سيرة جولاي، ولكن ما كان التركيز على هذا الشهر. ما بده يعطيها جواب من الآخر يعني. علق عنده شكله. هذا من عنده مش من عندي by the way. مش هذا الويب سايت لل. I was just wondering if you could help us understand the narrative here, because it feels like there's been a level shift in the dots, stronger GDP, less of a hit to unemployment, slower progress on inflation, and I'm wondering in this sort of where's the disinflation coming from? Sure. The labor market's going to be stronger. It looks like it's not coming from there. Demand's not coming down all that fast according to the الطلب بعده قوي، اليد العاملة بعده قوية. What's the narrative here? It seems like it's getting more immaculate rather than a little messy. يعني التضخم ما شكله عم يهدى بالطريقة المضبوطة. Consistent with, but on the high side of expectations. So, and if you go back to the former SEP, the last SEP in March, you will see that growth moved up. These are not huge moves, but growth شوف البيتكوين شو عم يعمل، شو عم تعمل صراحة. Unemployment estimates moved down a bit. ما ثبت، بعده ثابت، ما في حركة قوية كتير. يعني عم تطلع على اليومي أكيد ما في حركة قوية، بعده ثابت تقريبا. That perhaps more restraint will be necessary than we had thought at the last meeting. So, although the level, frankly, is pretty, the level of 5.6 is pretty consistent if you think about it, where the federal funds rate was trading before the bank incidents of early March. So we've kind of gone back to that. So your question is, where's the disinflation going to come from? And I don't think the story has really changed. يعني تخفيض التضخم. The committee has consistently said and إحنا believed that the process of getting inflation down is going to be a gradual one. عملية تخفيض التضخم هي بتاخد وقت. To the three-part framework for core PCE inflation, which is, we think, as good an indicator as you can have for where inflation is going forward. You start with goods. With goods, we need to see continued healing in supply conditions, supply side conditions. They've definitely improved a substantial amount, but if you talk to people in business, they will say it's not back to where it was. So that's إذا بتحكي مع عالم بالمجتمع بتعرف إنه الأسعار بعده continue to come down over time.
In terms of housing services inflation, إن العالم that's بتحاسب another big بالأسعار piece. الغالية. And you are بالنسبة seeing للمنازل there, والعقارات new leases are الأجارات coming in مرتفعة. at low levels, and it's really a matter of time as that goes through the pipeline. In fact, I think any forecast that people are making right now about inflation coming down this year will contain a big dose of this year and next year will contain a good amount of disinflation from that source. And that's, again, probably going to come slower than we would expect. That leaves the big sector, which is a little more than half, pardon me, of the core PCE inflation. That's non-housing services. الأمور النص الثاني من الكور PCE اللي هو معلوم عليها بالعقارات. It's a sector, it's a very broad and diverse sector. I would say in a number of the parts of that sector, the largest cost would be wage costs. هو مثل الأجارات مثل مجال كتير كبير. Many analysts would say that the key to getting inflation down there is to have a continuing loosening in labor market conditions. لنوصل التضخم محل ما بدنا نشوف loosening بالليبر ماركت يعني مثل We need to see that continue. I would almost say that the conditions that we need to see in place to get inflation down are coming into place, and that would be growth. عم بيقول الأمور اللي عم تخفض التضخم رح نشوفها بس عم تاخذ شوي عم نشوفنا عم نوصل لهونيك ولكن بدها وقت. But the process of that actually working on inflation is going to take some time. بس بدها تاخذ وقت. هي القصة. صراحة عفوا بس ساعة كتير هون أنا محل ما أنا بدي أحط هيدي على راسي. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, what's the value in pausing and signaling future hikes versus just hiking now? I mean, not to be flippant, but I don't lose weight just by buying a gym membership. I have to actually go to the gym. 16 of your colleagues put down a higher year-end 23 rate today. A majority of you think you're going to have to go up by 50 basis points this year. So why not just rip off the Band-Aid and raise rates today? ليش ما بدك تزيد الفايدة اليوم؟ That is our estimate. بما انه كثير عالم عم بيقولوا انه رح كثير من الاعضاء طلبوا زياده فوائد. How we got to those numbers. In terms of speed, it's what I said at the beginning, which is speed was very important last year. As we get closer and closer to the destination, السرعة كثير مهمة. السرعة كثير مهمة ولكن إذا ضلينا ماشيين التوقيت كثير مهم كمان. Just as it was reasonable to go from 75 basis points to 50 to 25 at every meeting. الصحافي عم يسألوا ليه ما يوريب ذا باند-ايد يعني بتعرفوا وجعنا في هالوجعة وخلص حجك يعني عم تعطينا الموت البطيء خلصنا من المشكلة وساعتها بنقدر نرجع نرجلج بعدين انه زيد الفايدة 50 نقطة يلي هي مثل ما كتير اعضاء طلبوا وقيمهم. هيك عم يسأل الصحافي مش انا. الصحافي هيك عم يسأل قال له لا القصة قصة توقيت شوي بدنا نمشي اذا عم نوصل لاهدافنا بطريقة بسيطة بلا ما نأذي الاقتصاد. هيدا هو الهدف. Turmoil that we've seen, it would be early to see those, but we don't know what the extent is. We'll have some. أكيد بتهمهم مصالحهم فقط. هيدا 100%. We're trying to get this right, and this is if you think of the two things as separate variables, then I think that the skip, I shouldn't call it a skip, the decision makes sense. I know you said July is live with only one June employment, with only the June employment and the CPI report for June. Due to be released before the July meeting. You get the ECI after, you get the senior loan officer survey after, you get some bank earnings at the end of next month. What incremental information will the committee be using to inform their judgment? لا ما في بيانات رح تطلع غير 2 بيانات من هلا لشهر الجاي. كيف بدكم تقرروا على زيادة الفوائد إذا ما في بيانات كافية؟ Since we chose to maintain rates at this meeting. It'll really be a 3-month period of data that we can look at. And I think that's a full quarter, and I think you can draw more conclusions from that than you come from any 6-week period. We'll look at those things. We'll also look at the evolving. نطلع على عدة أمور. هيدي أحد الأمور اللي رح نطلع عليها. عم يحكي عن البيانات اللي بده يراقبها مثل ما كل مرة بيقول. تينا. Thanks for taking our questions. Gina Smilek, New York Times. You obviously in your forecast marked up the sort of path for growth, marked down the path for unemployment. حكيت عن الباث for growth بكلمتك. الباث for growth يعني طريق notably. I wonder, since March, what has changed to make you think that the economy is a lot more resilient and inflation is going to be? من شهر 3 اليوم شو اللي شفته بالاقتصاد اللي عم بيقول لك انه الاقتصاد اقوى من المتوقع
يلا شو بها مرة ثانية من عندهم مش من عندي هيدا End of this cycle. بنهاية هيدي الدورة. اوكي. Not all analysts over the last couple of years with its extraordinary resilience, really. And it's just remarkable, and that's really اللايف فيورز شباب في كتير عالم عم تحضر بس ما في لايكات. بتمنى منكم تعملوا لايك ببلاش بس بتدعموا القناة وبتخلوا غيركم يحضر القناة. هي القصة كلها. appropriate terminal rate will be at the end of this year. Based on our own individual assessments of what the most likely path of the economy is, it can actually in reality wind up being lower or higher. And there's really no way to know, but it's what people think as of today. And as the data come in, it can move around during the intermeeting period. It could wind up back in the same place, but it really will be data driven. I can't tell you. كله مبني على I المعلومات. ever ما have في a lot لكم. of confidence that we can see where the federal funds rate will be that far in advance. Mr. Chairman, thanks for taking my question. You had said back at the end of May that you thought risks were getting closer to being into balance. Is that still the case, or has your mind changed about the balance of risks out there? المخاطر عم بتقرب لتصير منيحة. قلت انت قبل بمرة هل هيدي صارت افضل هلا ولا غيرت رأيك؟ Is it 5-6? Is it 6 weeks or sufficiently restrictive? Thank you. امتى رح نوصل لمرحلة تقول هذا بزيادة؟ Again, that I think that over time the balance of بشكرك ماهر على دعمك. as we've moved from from interest rates at effectively zero now to 5 percentage points with an SEP calling for additional hikes. I think we've moved much closer to our destination, which is that sufficiently restrictive rate. And I think that means, almost by definition, that the risks of sort of overdoing it and underdoing it are getting closer to being in balance. I still think, and my colleagues agree, that the risks to inflation are to the upside still. So we don't think we're there with inflation yet because بعدنا برأينا موصل منا بالمكان المطلوب من ناحية التضخم. inflation data, particularly the core data, you just aren't seeing a lot of progress over the last year. ما عم بالكور داتا الكور بي سي اللي بيطلع عليها ما عم نشوف التقدم اللي نحن طالبينه. لذلك بدنا عم ننتظر دائما البيانات وعم نقرر على عقب البيانات. So I think what we'd like to see is credible evidence that inflation is topping out and then beginning to come down. بدنا نشوف امور واضحه تقلنا انه التضخم خلص وعم يهبط بطريقه اقوى. It's also we understand that there are lags, but remember that it's وبنعرف انه البيانات فيها تاخير. Financial conditions began tightening. I think the reason we're comfortable pausing is that we are still much of the tightening took place over last summer and later into the year, and I think it's reasonable to think that some of that may come into effect. So we're I think stretching out into a more moderate pace is appropriate to allow you to make that judgment of sufficiency, more with more data over time. Rachel. Hi, Chair Powell. معك حق دكتور ناصر. مثير للاهتمام. I wanted to ask further on the lag effects. When you're considering when you بدي اسال عن اللاج افكت. اللاج افكت يعني التاخير بنتيجه رفع الفايده، انه بياخذ وقت لنشوف النتيجه الكامله. come into effect that would inform your decisions? Have you learned things over the past year that give you some sense of timeline for when to expect those lags to come into effect? هل تعرف عندك قدرة التنبؤ انه بما انه شفتها قبل بمرة قد ايه بياخذ وقت قبل ما نشوف تأثير كل شيء عم تعملوه؟ That monetary policy affects economic activity with long and variable lags. هلا السياسة النقدية بتأثر على الاقتصاد بطريقة ولكن بوقت مختلف. يعني كل حدا بيعمل وقت غير. We started talking about lifting off. By the time we had lifted off, the 2-year, which is a pretty good estimate of where policy is going, had gone from 20 basis points to 200 basis points. So in that sense, بآخر سنتين زدنا تقريبا 2% أو where news was in newspapers and not not on the wire. So that's different, but it's still the case that what you see is interest-sensitive spending is affected very, very quickly. So housing and durable goods and things like that. But broader demand and spending and طلب الكبير they just take longer.
والصرف كله بياخد وقت أكتر. Answer you would like on that. So there's not any certainty or agreement in the profession on how long it takes. ما فينا نأكد لكم قد and إيه that makes it بتاخد challenging, of لحتى course. So we're looking at the calendar. We're looking at what's happening in the economy. We're having to make these judgments. Again, it's one of the main reasons why ما في it يعطيها makes جواب، ما sense في يعطيها to جواب go بالمرة. at a slightly more moderate ثابت السوق pace now ثابت as صعود we وهبوط. see إذا عم that. نطلع على اليوم، إذا عم ننزل وقت I can't point to أقل the ultimate أكيد في نشوف endpoint. صعود I can't وهبوط. point to a specific data point. I think we'll see it when we see inflation, really flattening out reliably. إذا and then نطلع starting على to وقت soften. I think قصير we'll know أكيد that بنشوف صعود وهبوط، that it's ولكن على working. اليومي ثابت، And ما في شيء ideally, سعر by taking a سعر little more ثابت. time, يعني we على will 5 دقائق أكيد pass صعود the وهبوط. يعني level لك where we need to صعدنا go. ل I was wondering if 26 you could رجعنا give us an هبطنا update ل on what you're 5. seeing on credit tightening since the bank incidents from March and how you're teasing that out apart from So قصة it's السيولة too early الأمريكية عم still تسألوا عنها to هلا، try to assess the full والتأثير extent of what that might mean. على And البنوك. شو that's رأيك؟ something we're going to be watching, of course. And أكيد هذا شيء عم if we نراقبه. were to see what we would view as significant tightening beyond what would normally be expected because of this channel, then we would factor that into account in making rate decisions. So that's how we think about it. Let's go to Chris. مزبوط مزبوط. العالم متوقع شو بده يصير You لأنه mentioned صارت that many أكثر. of the trends are in place that you want to see. Core services ex housing has come in pretty low in the past couple of months. بشكرك على الدعم عبد الله And as you المصري. noted, a significant portion of core inflation is now housing prices, and then we've had some quirks in used car prices. So, given that these trends are in place, I guess I'm sort of asking the flip side of Nick's question: why signal additional rate hikes? Aren't things headed in the direction you need? Why not? بما أن simply, الأمور give عم it تكون even إيجابية more وعم نشوف time انخفاض or, بالتضخم بطيء وهيك، ليه عم surprising to see تحكوا some عن زيادة hawkishness فوائد in the بعد؟ dots, ليه بدكم given تكونوا what we're seeing متشددين recently? Yeah. أكثر؟ So we've remember we've سؤال مهم. we're 2.5 years into this, or 2.25 years into this. بعد and سنتين وربع في forecasters, داخلين including فيها. Fed forecasters, have consistently thought that inflation was about to turn down, and وكذا مرة and, شفنا traditionally, إنه typically التضخم بلش forecasted that ينخفض it would, وكنا and been مخطئين. wrong. So I think if you look at core PCE inflation إذا بنطلع على overall, التضخم look at it over the last الأساسي 6 months, you're just not seeing a lot of progress. ما عم It's running, نشوف and it's running at a تقدم level, كتير كبير كتير over مهم فيه. 4.5%. اللي far زي above أحد our الأسباب اللي our حكينا عن target, زيادة and فوائد not محتملة really, بعد. moving down. We want to see it moving down decisively. That's all. We're, of course, we are going to get inflation down to 2% over time. We don't want to do, we want to do that with the minimum damage we can to the economy, of course, but we have to get inflation down to 2%. بدنا and we نعمل will, بأقل and we ضرر just don't see الاقتصاد، that yet. ولكن So التضخم hence you see today's policy decision, both to write down further rate hikes by the end of this year, but also to take to moderate somewhat the pace with which we're moving. Yep. Quick follow-up. I mean, بدك يعمل the last follow-up. press conference, you mentioned you didn't see wages driving inflation, and there was some research from the San Francisco Fed suggesting wages aren't necessarily a key driver, but you've talked about the labor market today and the need for softening. Can you give us a little more specifically of how you see the tight labor market driving inflation at this point? Thank you. فيك تخبرنا عن يد العاملة وتأثيرها على البطالة حاليا كيف بتشوفها؟ I'm not going to comment on any particular paper, but I would say that I think the overall picture is that at the beginning, الصورة العامة إنه early بالبداية 2021, بال inflation 2021 was really becoming from very strong demand for من طلب largely for كتير goods. قوي. People were still at home. They يعني had بعد money in the بعد bank العالم and اللي they wanted to كانت spend. They spent a lot ببيوتها. on goods, and of course at the same time, and because of that high demand to some extent, supply chains got all snarled up. So prices went way up. supply inflation chain went العرض up. والطلب That was the والاستيراد origin. It wasn't والتصدير really أثرت على particularly الأمور about, بشكل كتير كبير. the labor market or wages. But as you move through 21 into 22 and now بس in بلشنا من 23, 2021 ل I think many 2022 analysts believe that it will be important, an important part of getting inflation down, especially in the non-housing services sector. خاصة بأمور النون هاوزنج، يعني ما لها علاقة بالعقارات. Back to a level that is sustainable, that is consistent with 2% inflation. We actually have seen بدنا نوصل ل 2%، just at a quite gradual ولكن منا pace. So, كافية. and that's a little bit of the finding of the Bernanke paper with Blanchard.
of a few weeks ago, which is very consistent with what بشكرك I اختي would هدى. think. Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. You said in the past that you don't like to surprise markets. It's kind of been the Fed's view. Markets should have an idea of what you're going to do before you go in. You also said a number of times that it would take a while to bring inflation down. You reiterated that again today. And بدنا وقت لنخفض ست قايل أكثر مرة بدنا وقت لنخفض التضخم. As we go into the next meetings, how Wall Street or others should look at your reaction. كيف لازم وول ستريت وأسواق البورصة التقليدية تطلع على If nothing much changes, if we're looking at the same sort of labor market, the same إذا عم نطلع كل شيء مثل ما هو هلا in July or in September بشهر 6 بشهر 7 8 will you و9 move because you've said you feel you need to? Is it time that's going to require additional movement or would it be a reverse? هلا حتتحرك يعني وتزيد الفائدة ولا لا؟ الوقت اللي هو عقد بدك تخبرنا أكثر. هلا أنت عم تسألني أمور ما بنعرفها بعد هلا hypothetical. At the same time, our main focus has to be on getting نحن the policy right. هدفنا ما نفاجئ الأسواق ولكن هدفنا نعمل سياسات نقدية لتوصلنا لأهدافنا. We'll just have to see. I think you'll see the data, you'll hear Fed people talking about it, and markets will have to make بتشوف أنت المعطيات وبناخذ القرارات على عقبها والأسواق بتتأثر. And based on your threat of additional movement, or are we going to be in a period where we're not going to know what's happening? You know, I think if you look at if you just look at, I'll just point you to the forecast. So. Inflation is running, core PCE inflation is running at about 4.5, a little higher than التضخم الأساسي 4.5%. Participant thinks it'll go down to 3.9 on a 12-month basis. This is by the end of this year. So that's عم يتوقع إنه ينتهي ب 3.9 هالسنة. That's a pretty significant decline for half a year. So that's the forecast. هيدا التقديرات. You know, we do try to be transparent in our reaction function. We're committed to getting inflation down. And that's the number one thing. So that's how I think about it. Let's go to Victoria. Victoria. Victoria Guido with Politico. Could you talk about the balance sheet and how you're thinking about it? What are you looking for to judge whether we're approaching reserve scarcity, and is Treasury issuance going to affect that? Also, are you considering lowering the RRP rate in order to take some pressure off banks? So let me say, first of all, on the Treasury part of it, if I can talk about that, and then أحكي عن الخزينة. So on that, of course, we've been very focused on that for a couple of months, as everyone has. Treasury has laid out its borrowing plans publicly. Treasury أعلنت عن سياستها كيف بدهم يجيبوا أموال. وزارة الخزانة يعني. Widely with market participants about how to avoid market disruption. And that they're going to watch carefully for that. هن مناحي بدهم يجربوا ما يأثروا على الأسواق، ما يأثروا على الأسواق للخزانة الأمريكية، بدهم يراقبوا الأسواق. هافون أنت قايلها بال 2011 أنت قلتها بحد ذاتك. The TGA, the adjustment process is very likely to involve both a reduction in the RRP facility and also in reserves. It's really hard to say at the beginning of this which will be greater. We are starting at a very high level of reserves and still elevated RRP to take up for that matter. So we don't think reserves are likely to become scarce in the near term or even over the course of the year. So that's the Treasury part of the answer. We will of course continue to monitor نراقب in money markets الأسواق المالية ونعمل تعديلات حسب الطلب. Was there another part of your question? Yeah. What are you considering lowering the RRP rate to help take some pressure off banks? So we have a number of. The RRP doesn't look like it's pulling money out of the banking system. It's actually been shrinking here lately. So I don't think that's not something we've thought about a lot over time. It doesn't really look like that's. عم بتقول له هلا حتساعدوا البنوك بضخ دول شوي لترخوا الضغط اللي على البنوك بسبب السياسات اللي عملتوها. هلا نحن ما عم نأثر عليهم. I wouldn't say that that's something that's likely that we would do in the near term. Janelle Marte with Bloomberg.
Have you seen sufficient cooling in the housing market to bring inflation down? For هل example, شفت how does the recent كولينج rebound يعني affect your مثل forecast? رواق And شوي how does it بأسواق factor into العقارية monetary policy? بسبب So السياسة certainly النقدية. housing, very interest sensitive, and it's the first place really, or one of the first places أول that's either الأماكن helped اللي by lower بتأثر rates or بال that is held back by higher rates, and we certainly saw that over the course of أول last year. الأسواق We now see أسواق housing putting the bottom and maybe even moving up a العقارات هي little أول bit. الأسواق اللي بنشوف فيها بتتأثر بحال We're watching قرار that السياسة situation النقدية. carefully. نحن عم We نراقبها think, بشكل دائم we مثل العادة. will see rents and house prices filtering into housing services inflation. والله And, معك حق يا مدير. I don't see them coming up quickly. I do see them coming, kind of wandering around at a relatively low level now, and that's appropriate. Do you think you'll have to target that with further rate increases? هل Well, برأيك I بتوصل think we look لهدفك at مع everything. زيادة We don't just look فوائد؟ at housing. So I think, the way it works is individual participants sit in their offices all over the country and they write down their forecast, and including their most likely forecast, including their rate forecast, and then they send it in on Friday afternoon, and we accumulate it. And then we بنجمع publish it for you. المعطيات وبنجي So بنعطيكم that's نحن how they do that. Well, هيك بتصير. I don't know that housing is itself going to be driving the rates picture, but it's part of it. Yeah. Thank you for taking the question, Mr. Chairman. Edward Lawrence with Fox Business. So I want to go back to comments you made about in the past about unsustainable fiscal path. The CBO projects the federal deficit to be 2.8 trillion in 10 years. The CBO also says that federal debt will be 52 trillion by 2033. At what point do you talk more firmly with lawmakers about fiscal responsibility? Because I'm assuming monetary policy. امتى انت بدك تحكي مع المشرعين عن سياسة ضريبية؟ I don't do that. That's really not my job. هيدا مش أنا مش شغلي We هيدا. hope and expect that other policymakers will respect our independence on monetary policy, and we don't see ourselves as the judges of appropriate fiscal policy. I will say, and many of my predecessors have said, that we are on an unsustainable fiscal path, and that needs to be addressed over time. But أنا سمعت كثير عالم عم بيقولوا إنه نحن السياسة الضرائبية الطريقة اللي نحن ماشيين فيها منا مضبوطة، ولكن مش موقعي أنا أحكي. Given our independence and our need to stick to our knitting. Is there any conversation then about questions, Chair Powell. So looking at the SEP, it looks like GDP for this year was raised significantly, your forecast for GDP this year. The unemployment rate, meanwhile, was pulled downward. أوعدكم للجي دي بي الناتج الإجمالي المحلي والبطالة. About the prospects of a soft landing, at least as it relates to what you were expecting in. هل رح يصير soft landing يعني مثل ما نتأثر بشكل كثير كبير بالركود الاقتصادي؟ Just say it this way. I continue to think, and this really hasn't changed, that there is a path to getting inflation back down to 2% without having to see the kind of في طريق نوصل التضخم للهدف تبعنا من دون ما نشوف ركود قوي. هو يعني انخفاض بطيء يعني عم بيقول. Is that gradually cools could aid that along. It could aid that along. But I guess I want to come back to the main thing, which is though simply this: we see the committee, as you can see from the SEP, the committee is completely unified in the need to get inflation down to 2%, and will do whatever it takes to get it down to 2%. بده يوصلوا للمراوكب على 2%، بده يوصلوا 2% لشو لأي هدف. We understand that allowing inflation to get entrenched in the U.S. economy is the thing that we cannot allow to happen for the benefit of today's workers and families and businesses, but also for the future. Getting price stability back and restored will benefit generations of people as long as it's sustained, and it really is the bedrock of the economy, and you should understand that is our top priority. Just a quick follow-up on that. I'm just a little confused because you said the committee will do whatever it takes to get inflation down over time. But when I look at the SEP, inflation is still projected to be elevated next year, but the Fed funds rate is lower than where it is now. Can you help me understand that? أنا ما عم بفهم. عم بتقول شيء وعم نشوف تحركات غير. With the forecast, first of all, I wouldn't put too much weight
forecasts even 1 year ما out. ما بحط because وزن they're كتير كبير so على highly uncertain. التنبؤات What they're المستقبلية. showing is that as inflation comes down in the forecast, كل ما if نشوف you don't التضخم عم lower ينزل interest rates, the real rates are بالفوركاست actually going up, right? So just to maintain a real rate, the nominal rate at that point 2 years out, 100% let's عليه say, should متعودين come عليه down لا just حق to ولا maintain real rates. And actually, you know, since we're probably going to we're having real rates that are going to have to be meaningfully positive and significantly so for us to get inflation down. That probably means that certainly means that it will be appropriate to cut rates at such time as inflation is coming down really significantly. And again, we're talking هو عم ينزل about a تضخم couple لازم years out. I نخفض think وقت يوصل as لمراحل anyone اللي can بدنا اياها see, نقرب not a عليها single person ساعتها on the بنبلش committee wrote نخفض down a rate cut this year. الفوائد Nor do I مش think it قبل is ولا at all بعتقد likely to be appropriate if you think about it. ما رح تكون Inflation هالسنة has not ولا really رح moved. It ولا has بعتقد not, انه هي لازم تصير so هالسنة. far reacted much to our existing rate hikes, and so we're going to have to keep at it. Julie. بدنا نكفي هيك هذا ليله. Oh, sorry. Thank you. Hi, Chaparral. Julie Chamanas, AFP News Agency. The May job report showed a rebound in May in Black workers' unemployment. Is it consistent with the Fed's maximum employment mandate? Are you worried about that, about this rebound? So we are, of course, worried about there are صراحة ما فهمت إلا سؤالك. differences in racial and ethnic groups across our labor market. That's a factor that we can't really address with our tools, but we do consider that when we're thinking about what constitutes maximum employment. نحن نطلع على هالأمور وقت نشوف maximum employment اليد العاملة We القصوى. do watch that, but remember, all unemployment, including black unemployment, has been bouncing around right near historic lows, historic modern lows here. So we're still talking about, I mean, what is as strong a labor market as we've seen in, you know, a half century here in the United States. So overall unemployment of 3.7%. البطالة 3.7%. 3/10 higher than it was measured to be at the last a month ago, but still it's extraordinarily low. مع هذا كل البطالة واطي منخفضة كتير. Thank you. I want to follow up first a little bit just on the rent question on housing. We heard Governor عم Waller تسألوا talk عن about how, I'll back up. We الهاوسينج. haven't quite seen the في حدا slowdown in سألني rent كيف show up بده in حابب CPI yet. يتواصل And معي. particularly عندي Governor ايميل Waller talked about بالدسكربشن how اذا بتحب an uptick in تتواصل معي housing might فيك mean على that there's not going to الايميل be as much relief coming or a shorter تواصل معي bit of relief بعت than لي we ايميل thought. وانا Can you talk بجاوب about how على you're الايميل thinking about that عادة. and how that played into today's outcome? I wouldn't say, so that's, you know, as a factual matter, that's correct. We do need to see, you know, rents bottom out here or at least stay quite low in terms of their increases, because we want the, you know, we want inflation to come down and بدنا التضخم ينهبط والأجارات بتأثر بشكل كتير كبير عليه. مهم الأجار وعم نراقبه. بعد بس هذا أحد الأمور اللي عم نطلع عليه. الكور انفليشن التضخم الأساسي ما عم نشوف تقدم اللي بدنا نشوفه فيه. هذا اللي عم بيقوله. It's hard to avoid that, and every year for the past 3 years, it's gone up over the course of the and we see that inflation forecasts are coming in low again, and we see that tells us that we need to do more, and so بدنا نعمل أكثر. المعطيات عم تقول لنا بدنا نعمل أكثر، وهذا هي Can you also talk briefly about your outlook for wages and given the recent هل slowdown تعطينا in رأيك core services من ناحية exceeding المعاشات؟ housing? شو How بتشوف far do you think بالمعاشات؟ wages might need to fall in order to get inflation back in line? نزار تم wages will تثبيت continue to الفايدة. increase. So we, you know, what we're talking about is having wage increases still at a تم very تثبيت strong الفايدة level, نزار. but at a level that's consistent with 2% inflation over time. And so I think we've seen some progress. All of the major measures of wages have moved down from extremely elevated, not extremely, but highly elevated levels
a year or so ago, and they're moving back down, but quite gradually. عم نشوف هبوط want to see that process continue gradually. Of course, شوي عم نشوف هبوط، وهذا امر ايجابي له هو، يعني العالم عم يقل مدخوله هو مبسوط، ولكن هذا احد الاهداف اللي بده يعملها، حتى البطاله بده اياها تعلى. يعني قد ما هو سيء هالشغله، بس هذا هو احد الامور اهدافه بده يعملها. Thank you so much, Chair Powell. Greg Robb from MarketWatch. I just wondered if the committee has talked at all about the labor market and there's strikes now in Hollywood, and now the United Auto Workers are talking about a possible strike. I mean, aren't workers, we have some workers have power now and are going to be seeking higher wages. Does that come up in your discussions? Thanks. انه عم نشوف كثير عالم عم يعملوا سترايكس انه بدهم زيادات بالمعاشات. ما نهم السؤال صراحه، هل بيجي هالشيء، هل هالشيء بنشوفه بحواراتكم انت وبقيه اعضاء الفيدرالية؟ Labor market are utterly central. You know, it's half of our mandate, so we spend a lot of time talking about that. I think you know, there are structural issues that are really not for the Fed. And so we don't spend a lot of time, although we take notice of what's going on, but we're not involved in discussions or debates over strikes and things like that. But we look and we see what's going on, and we're making judgments about what it will take to get inflation down to 2% in the aggregate. And as I said, don't think that was مراقب بده يوصل ل 2% ويوصل لأهدافه للفيدرالية. And it's becoming more about that as we get into really service sector inflation, which is the part of the economy where we have seen the least progress. Let's go to Mark for the last question. آخر سؤال. Thank you, Mr. Chairman. Mark Hamrick with Bankrate. Wondering what your thoughts are now about systemic risk, now that we're about 3 months past the failure of Silicon Valley Bank, and also specifically شو برأيك رح نشوف المخاطر سيستم يعني الأمور الأساسية بالبلد، يعني مثل ما شفنا فشل عدة بنوك، وانت رح تكمل عم تحكوا بزيادة فوائد او رح تضلكم متشددين على فترة أطول وتأثيرها هالشيء على البنوك؟ I'll start with commercial real estate. We, of course, we're watching that situation very carefully. There's a substantial amount of commercial real estate in the banking system. في عندهم كتير عقارات commercial يعني يعني مش بيوت، عقارات مصانع وهيك امور. البنوك لهم هيك هدول متوقعين يكون في خسائر فيهم، والبنوك اللي عندها عرض كتير كبير على هالامور على الكوميرشال ريل استيت رح تتعرض لخسائر اكبر، وهالشيء بنعرفه نحن. Something that will suddenly hit and work its way into systemic risk. In terms of non-bank financial sector, there's been a ton of work, and clearly in the pandemic, يعني في هبوط طفيف، يعني منه هالهبوط القوي where issues really arose, and there's a lot of work going on with the administration, in particular, leading that to try to address issues in the treasury market and in all kinds of areas in the non-bank financial market. But our jurisdiction at the Fed is over banks, actually bank holding companies. احنا سلطتنا على البنوك وتنأثر على البنوك. In terms of the events of March, as I mentioned earlier, we will be carefully monitoring that situation. الصحفيين بدهم يطلعوا منه كلمة ليقدروا يعملوا منها سكوب أو يعرفوا شو الاتجاه العام. هو عم يجرب لا يعطي لحق ولا باطل، ولكن في كلمة الأساسية اللي قالها أنه متوقع يشوف زيادة فوائد بالمستقبل. هيدي بالنسبة لي سلبية، ولكن بشكل هو بيجرب ما يعطي وجهة ثابتة للسوق، ما بده يضيعه، ولكن لما بتلاقيه دايما حتى العالم ما تعرف وينه وما يأثر على السوق بشكل كثير كبير. ولكن كلمة في تشدد مثل ما أنت قلت بالأول، في تشدد بكلمته، وخاصة من ناحية زيادة الفوائد. العالم كان متوقع يخفض الفائدة نهاية العام، هو قال لا ما رح نخفضها بل معقول نزيدها بعد مرة. المدى القصير أكيد السلبية على المدى القصير، وهذا هالشيء بيكون فرصة صراحة. أنا بالنسبة لي كل ما نشوف هبوط فرصة.
of conditions that فرصة الواحد يشتري you could be DCA referring dollar to, cost and we average. can factor that because really we use our rate tool it really has macroeconomic purposes, so we'll take that into account. Of course, we have responsibility for financial stability as well, and that also is a factor that we're always going to be considering. Thank you very much. انتهينا منه. alright. مثل ما قلنا تلاعب شوي. لاحظوا اليوم صعود ل 26، رجعنا هبوط لل 25700 وهلا ثبات تقريبا هون. منه هالحركه اللي كتير كبيره، ولكن بشكل عام انا شفت فيها شويه سلبيه. الكلمه مش انا وحدي، اكثر من شخص حكي عن نفس الموضوع. فينا ثواني اذا بنفوت على السي ام اي، كل العالم كانت متوقعه في تخفيض بمرحله لاحقه. ما بعتقد رح يصير تخفيض بمرحله لاحقه هالسنه. هلا صرنا ثبتوها هون. خلينا نشوف جولاي شو الاحتمالات عم صار في 61% احتمال حاليا انه يزيد الفايده. يزيدها 25 نقطة صار بشهر جولاي بسبب كلمته. هذا إذا تم الزيادة هذا رح يكون سلبي، وما في بيانات كتير من هلا لوقتها لحتى هو قال هالأمر. هذا هول الأمور لازم نراقبها صراحة. إذا بنشوف probability، إذا بنطلع على توقعات الأسواق، كانت الأسواق متوقعة عندنا الأكترية صارت بدها تزيد بشهر 7، والأكترية كمان عم نشوف ثبات بشهر 9 11 12. كثير عالم كانت قبل مفكرة انه رح يتم التخفيض هالسنة، هلا بلشت توعى على حالها هالناس، ما رح يكون في تخفيض هالسنة. هو قالها أكثر من مرة، عم بيقولها بشكل مباشر. يعني عم نرجع على الواقعية. يمكن نشوف بعد زيادة وحدة للفيدرالية وبعدين تثبيت. هذا اللي قاله اليوم، وهذا اللي خلى شوية سلبية بالأسواق، ولكن رح تكون فرصة. يعني ما انتبهوا هلا ما يكون في ترابس بيعملوا كتير. يوم الارقام التضخم دائما بيكون في ترابس، يعني صعود وهبوط. انتبهوا منهم من ما حدا يحترق. ولكن هذا ملخص المؤتمر بشكل عام. دكتور ناصر، بشكرك انك معنا هون. المغزى من انه باحلامكم رح يكون في تخفيض السنه. ايه صح، السنه هيدي ما في تخفيض، وانا بتوقع هالشيء. ما بعرف كيف السوق كان متفاجئ منا، متوقعين هالشيء. هو بده يرعب السوق. اذا بتطلعوا في تويت عملتها انا من فتره، خليني ان شاء الله الاقيها. عملتها من فتره لإله. هو شو قال بال 2011 وقتها كان عندهم ازمه سيوله بامريكا. ان شاء الله لاقيها فلازم تحضروها. ضروري تحضروها. هيدي الفيديو اللي هو لقطه لجيروم باول. وشو قال وقتها؟ بيقول بشكل مباشر بشكل مبأحي. هيدا التويت احضروها. تذكروا الكلام. قال جيروم باول ب 2011 وقتها يمرر قانون رفع سقف الدين. هلا مرروه بالحكومه. الحكومه بدها بحاجه للضاع سوق الاسهم. لهذا الشيء رح يزيد الطلب على سندات الحكومه الصادره. هيدي الخطه كانت بال 2011 وقت صارت ازمه سقف الدين، ونفسها هلا رح يصير. اسمعوا هذا الفيديو انا عامله ب 2 الشهر. عامله حطيته للفيديو، لقيت له اياه وعرضت له اياه ب 2 الشهر. حاطينه نفس الشيء رح يعمله. يعني هلا عم بيقول بده يزيد الفايده، بده يرعب الاسواق، خاصه الاسواق التقليديه، ليشوف ضعف فيها للعالم تروح على الاستثمار امن يلي هو سندات الخزينه او تريجري بيلز، ويحطوا اموالهم هنيك، لانه الدوله بدها سيوله. هذا كل شيء انا عندي لليوم. ان شاء الله انبسطتوا بالفيديو. اذا انبسطتوا اعملوا لايك، اعملوا سبسكرايب للشانل، وانا بشوفكم قريبا فيديو جديد وماركت ابديت جديد. ثانك يو.